You want sit? That's alcohol. What's your name? Linda. Linda. Shu. Okay, let's see. Other one smoke, give you. Okay, so 33, 33, 34. Then I will let him decide. Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic. Ndongc wuov Leiz Saan Seng zuqc faaux daaih gorngv waac nor, ninh mv gaengh taux nor, yie faaux naaiv daaih div ninh gorngv jienv naaic oc. Liuz mbuo mienh muoz-doic taux naaiv daaih zoux hnyouv ndaauv zuov jienv doic oc. Mbuo mienh ziangh hoc daaih hnangv nor, gorngv daaih 4 mong mv baac ih zanc se daaih jiex jangv 4 mong mbienx hnangv nor. Mbuo taux daaih norm dorngx mbuo yietc zungv siang-dorngx, mbuo taux daaih mbuo mv gaengh taux jiex nor, wuov mingh jaiv buoz dorngx dongh norm gaengh ndaangc bieqc wuov oc. Gaengh ndaangc bieqc nyei mbiaauc bung naaic, bieqc nor meih maaih sieqv dorn nyei, maaih jangc dorn nyei dorngx. Liuz wuov, ih zanc norm ziangh hoc naaiv Janx mingh koi diuv koi mbiec yiem mbuo nyei dieh naaic. Liuz mbuo koi deix daaih bun mbuo hopv jienv ndaangc liuz, deix dangh gorngv mbuo hopv nzengc liuz nor, mbuo mv dorh daaih jaa liuz, mbuo daaih maaih open the bar yiem naaiv maengx mbiaauc bung wuov oc. Liuz mbaih nyei ziangh hoc naaiv dangh 5 mong ninh mbuo koi daaih nor, taux nyanc hnaangx nor ninh mbuo aengx buon mi'aqv. Nyanc hnaangx ninh mbuo aengx buon liuz, deix dangh nyanc baac hnaangx yietc zungv bieqc nzoih zueiz nzengc nor, wuov mbuo daaih aengx koi daaih bun mbuo mingh zorqv mbiec zorqv diuv hopv. Liuz wuov lai-hnaangx nyei jauv nor, ninh mbuo gorngv benx buffet style nor, hitv deix dangh taux ziangh hoc ninh daaih mbuox mbuo yietc zungv faaux mingh, wuov mingh yiem jienv taux mingh zorqv oc. Ninh mbuo nyei รายการ naaiv se mv maaih ziex nyungc camv bung lorqc, se daaih wuov introduce gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv nor, liuz dangh ninh mbuo maaih wuov dauh baav mbuo guest speaker faaux daaih gorngv waac caux daaih ninh mbuo maaih wuov dance performance daaih show mbuo mangc. Ok, ninh mbuo zoux jienv ndaauv, ninh mbuo Janx mingh koi wine lo haaix, koi diuv lo haaix bun mbuo naaic, yie naaic dieh hopv jienv ndaangc, zuov jienv doic oc, tov laengz zingh. Yes, how are you? Okay, we're gonna go to the right. Go to the right, mangc gaax haaix norm dieh wuov meih. Yeah, yeah, yeah. Amen.